Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Deng 51 KYF kechun pame thek apot KSA TDP atum pen kachoro pajir pon lapen kejutsi arni suluk sudak atomon langno kejap aputhak kapinrem pon. KAAC Deputy Speaker anghoi aphan MAC Abhijit Kro pen nomination alo kejok dam. Samatan LP School ahem koson pen lone menmen kachinghap chek ajok pensi Samatan arong arat atum ke manghu prong asonsi dolo. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Thangthang niphai 21 arni KSA TDP atum pen Diphu Taralangso amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang Thangthang niphai 15 arni pen pangcheng ponsi kedamtang Thangthang niphai 19 arni an mesen pen pachun pon thek apot. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kacherap kachedodun pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen dihin pen kacherapdun lapen ke labangso ketalon pon along ke-ongdung kacherap kachedodun lapen asai keklem kachepadukdun atum an pen chenglok Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along ke-ongdung arat kachedodun thek apot KSA TDP amaiphu Homsing Bey pen kachoro pajir pon. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje kepado pon mesen pensi chunlo pusi nelitum matha-iklo. Neli ahin pen tame choro pajirlo, athe anuttin keklem ta chepaduk pon ipik, lasi laso arong aje abangke mesen pen chunlo. Lapen ihin abangke ilitum reception committee, ladak Tirikam Amei, ameiphu akehai Bidya Sing Engleng, Diphu MLA, lapen chunbang Richard Tokbi, Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council, lapen alang along cherapdun abangphu bangphi do-an lapen sub committee along convener pen chenglok members atum do-an aphanta nelitum TDP amei ahin pen alangtum aphanta choro pon iklo. Lapen aphi isi abangke itum Team Karbi Anglong keja pon abang akehai Dr. Tuliram Terang, Chief Executive, oh, sorry, amo thang pen de. Akehai Dr. Tuliram Ronghang, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen alang along cherapdun Team Karbi Anglong, MP, MLA, EM, MAC do-an atum aphanta itum ahin pen choro pon. Lapen la alangli Ronghang sangho CEM ya nangkeja pen tangka maha council pen tame itum aphan nangkerapdun, kadokave pensi nelitum laso arong aje pen abangke mesen pen pachun pon ik longlo. Lapen aphi isi abangke laso arong aje along kadokave ahavar along along pen dak nangchepatedun. Kadokave 33 bak havar amei do. Laso havar amei atum jongsi vangve pute itum laso arong aje abangke lake mesen kechun pu ke un-e, si alangtum ta chepaduk pikpik pensi dak nangchepatedunlo. Karbi Anglong pen angtan sitame Biswanath Chariali pen ta vang, Hojai, Nagaon, lapen pu Umrongso, Meghalaya, Morigaon, Barak Valley, Arunachal pen ta nangkelangdun ke vang, lasi la kadokave dak havar amei along keja abangphu bangphi lapen dak amaiphu lapen achunbang atum aphan tame nelitum ahin pen choro ponlo. Lapen anpar abangke dak officers atum do, rat det do, kadokave dak alon nangkepidun, ardi nangkepidun, dak nangkelang abang ta ave pute festival abangke mesen kechun lapu kalidaji lasi. Dak mesen nangpachundun alangtum alir acham nangpidun, nangchetongdun apot kadokave officers do-an, sarpi sarpo riso ejang do-an, alangtum a-family, alangtum a-poriyal members do-an atum aphanta nelitum ahin pen choro ponlo lapen moning moni tame lason alir acham nangpidun bomji aphansi nelitum ahin pen chiningri ponthu lethotlo. Lapen anpar nelitum along kaprek kaprek a-department dolang, dak judge department dolang, kangsai alangtum department atum chepaduk pikpiklo, alangtum aphanta chorolo, lapen abangke dak anchor pu la lam kethan, stage along phodo la longpho along lam kethan atum ta chepaduk ponpiksi, mesen pen laso arong aje ke kepachun pon ponlo pusi ning helo, lasi kadokave aphanta thot choro ponthulo. Kedamtang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon kejutsi anungve pangthek thekthe Odrangdo ariso atum pen hor kejun atum pen sibi Diphu Taralangso tovar along ihum atruck aphan tengkhengsi me kai ponchoklo. Lapen raikom saikhi atum pen simi kachetengkhengdun aputhak KSS TDP abarim amaiphu Chandra Sing Kro pen simi sodak pen pinrem pon. Lapen mo kevang selang arni ke lapuson kachoklemkledetji aphan simi alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Kejut aningve jutji dokdok ahut konat pen kopi koson lone. Pini asapso bang pining chereng lo dak. Labangso asai ingdeng bang nanglerok. Labang ke neli ahin bang ke condemn, pinrem lo, lason lake chokche. Matule nangchoklem si lake chokche. Lason bang ko ne kachinglu kangtung bang lahenlo. Theklonglo non itum la. Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon mate labangso aklam along ke non ove kimi atum raki kirim pen kelangdun pen rat atum aphan isi kephere meme asonsi nangchemandetlo. Lapen ke jutang jupat aphan ta isi nongno asonsi nangchemandetpo. Lasi raki kirim pen mate jutang aklam along raki ahormu kejorjedetji aphan ta alanglitum pen batai batai pachini ponlo. Raki kirim non ove kimi atum jasemet pet pen ke isi Karbi arat aphan ke isi kephere meme ang ang asonsi nangmandetpo. Lasi rai raki kirim pen ove kimi atum aphan chepajok pon thekthelang pulo tangte Karbi arat aphan ke isi inghun ke-ik asonsi nangmandetpo. Lasi non ove kimi atum lahai raki kirim pen chepajok pon akenangsot do puta KSS TDP amaiphu barim Chandra Sing Kro pen puthot pachini ponthu. Festival nanglangdun atum an rong nanglangdun chini. Hakta kave osomar atum araki ahormu kirim pen nelitum maiphu kongchun bang ta nangchini neset. Netum anta kedam jun ta chiri nangset anang deng nang kali. Na ansi la ningkan 15, ningkan 16, ningkan 20 along arta osomar atum araki ahormu kirim pen chenglo. Labang ke Karbi Youth Festival pu aphan cho kali. Kevangjilang Karbi Anglong amatsi phere dam meme angkrak pinak. Thek pinak le Karbi Riso Nimso Rong Aje longchok chupit ke kali kaji lake. Si halabang ke nelitum chelang rapet nangji. Ta Karbi Cultural Society, Karbi Lammet Amei kedo-an khei amphang asong atum. Lapen nanglitum pherangke atum ahin an sitame lake dak nangcherap rapet si labang ke chesong rapet nangji. Athe laso generation atum aphan a future along si langdamlo pulote khei aphan ja kangting vangjui vangjui. Lasi mame ke akor mung do tahai lo, mame ke a-ong do tahai lo, mame ke asomar do tahai po. Lasi itum api apo pen chenglok, akorte amuti pen chenglok. Laso aputhak abang jongsi ilitum awareness isi pon thekthe pulo pulo tangte kevangjilang abang ke ajat a program le klem, ajat asai angdeng le dengpon sita ilitum khei aphan isi aketikup abang thepang. Howraghat MAC mate KAAC Deputy Speaker Karlitang Ajit Kumar Dey kedamtang 2024 Phre niphai 7 arni arong kachevoijui ajok pensi labangso anghoi aphan ke kepaplengji aphan kenangsot dokoklo. Lasi labangso anghoi kepapleng ponji aphan pusi KAAC Deputy Speaker anghoi aphan Thangthang niphai 21 arni MAC Avijit Kro pensi KAAC Deputy Speaker anghoi aphan nominations alo jokdamlo. Labangso nominations alo kejokdam ahut MP Amarsing Tisso, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC Chairman Raju Tisso, EM, MAC atum ta chetongdun. Karlitang Ajit Kumar Dey abang arong chevoijui ajok pensi KAAC Deputy Speaker anghoi paplengji aphan kenangsot dokoklo. Lasi MAC Avijit Kro aphansi KAAC Deputy Speaker anghoi paplengji aphan semi nominations alo pajok ponlo. Lapen ke MAC Avijit Kro abangke aphrang pen semi keklem kedam kemesen lapen kechepaduk-o abangphu alangli abangke KAAC Deputy Speaker anghoi aphan kangniji apun semi choklimlo. KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen alangliphan kechoro pajir pon. Autonomous Council, District Council Rules 1951, Rules 32 lapen 33 ateng pen Deputy Chairman jongsi avelo pulote dak adim nomination pi pen dak oko adim papleng nangji. Lasi Karlitang Ajit Kumar Dey, Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, alangli laso pirthe pen che-osi arnam plangdetlo. Lasi laso adim along Autonomous Council, District Council Autonomous Council Rules ateng pen, 1951 ateng pen, Rules 33 and 32, 32 and 33 Rules ateng pen alangliphan nelitum Chedon sir pen Abhijit Kro aphan nelitum pini nomination paper abangke dak legislative branch along nelitum pilo. Lapen ke non 24 arni ke election dopo. Jongsi uncontest lo pulote ba contest do pusitame haladak 24 arni si, niphai 24 arni si ilitum theklongpo, chinipo. Karbi Anglong Autonomous Council Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pensi pini abangke nelitum nomination paper pilo, nomination paper hini pilo. Nanglitum chinilo, Abhijit Kro ke Chinthong constituency along isi phurkimo. Halaso constituency along MDC kehai kaita aphai jumpik. Kehai aling abang tame ke-ong nailo. ASDC ahut Sarim Bey, halaso ahut abangke pharo pho. Laso aphrang Sarsing Bongrung puno, Prodip Rongpi puno, kompikpik, jumpikpik ora kehai. Sita Abhijit Kro kechengsi lo Bharatiya Janata Party ahin pen ticket longdun pen. Haladak 2000 abat do kehai. Lapen chut kedamtang MP election ahut tame alangli din ke kejum kali, oko ke bathu, 3000 le kai. Lasi alangli ke aphrang pen tame ilitum Karbi Anglong osomar atum angtan bidunpo kaporhe kacharli amen pen. Ta dak kam kachotoi pen chenglok kachenek kaholo ilitum theklonglo. Laso ahin pen tame alangli kaita me alangli ase angtong chepedodunver. Lapen ke alangli Nagaon kacharli ahut tame alangli student leaders manbom holo, ladak ke maiphu manlo. Nagaon Karbi Student Association dak kaporhe charlibom ta alangli maiphulo. Lapen lahai angtan, Karbi Anglong pen angtan kacharli amen pen osomar atum kedodun amen pen hala dak ahemphu atum kachenek kaholo lahai aputhak tame alangli kaita ase angtong chepedodunver. Lapen anparta me alangli thana dam pen case pidam dam halahai ahemphu atum pen laso chepeduk ajoine pensi itum theklonglo. Je alangli deputy chairman keklemji abangke alangli apun achak choklim, lasi nelitum tame chedon sar pen parliamentary meeting along alangliphansi jongponsi pini Rules 32 subparagraph 2 and 3 ateng pen nelitum dak nomination Abhijit Kro aphansi alangliphansi pini nomination file iklo. Sir, ang Jang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MC constituency keparlo pen Mukoilum pen kahelo kilometer 10 susi Samatan arong along LPG school dolo. Bonta labangso LPG school along thanbang kevangve arni ke-ong munak ajok pensi lapen non abangke labangso thanbang sitame ladak pen kaprek asi transfer pondet ajok pensi labangso school hem abangke non abangke ningkan isi si dokai anlo chinghap cheklo. Labangso school kachinghap chek ajok pensi Samatan arong along kacharlibom aklim somar atum abangke akai sitame kenahokdetji angring sitame dokoklo. Lasi puthot labangso school along puthot kepareng ponthuji aphan abangsi lapen ke prapjin pen thanbang sitame nangketoi thuji aphan abangsi labangso havar arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri pedopon. Mukoilum pen Melgibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Are vangbompo. Vangbomlo sukut ke. Kacharli osomar ta do ma? Do. Non ke ingram ai asonsi theklonglo. La master ta vangvedetlo jo. Anke la barla ahut, la rong aso ta ekdom la choklem, kheti bati choklem mat. Ingram sunon ke krengphun lo jo. Ante labangso asar kevangve ke non transfer chepondet ma mate kevangve jongjong lo? Kevangve jongjong ne lasi neli la-an chinidunde. A master amen koson ne di da? A master amen la chinine. Chomang. Chomang bo. Non vangvedetlo di. Non bak do ne di vangve? Chiklo jon throk ne dolo dolo. Lapusi kechingvailo rong aso ta. Mane osomar bihek, bihek atum maki helo ke binong ta kisiksak to chong lasi. Dak le kethan abang do master abang asonte daksi osomar inut banghini ta pacharlipo. Di. Charli aphan penang an heloving dak pen kaprek school apadoni aphan osomar apadoni aphan ko-anlo padam nanglang non heloving lang ma? Heloving lang ha Kheroni. Dak Mukoilum along ave ma? Mukoilum ta ithek do. Dak pen non dak Samatan pen Mukoilum an ko-an akehelo dolang? Ko-an? Kehelo mai pho ne dui lang ne kilometer pho bak dolang di. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si tumi thakmi kardom.